Solenn Goazet o labourat evit ar gevredigezh Mignoned ar brezhoneg a aoz ar festival Gouel Broadel ar brezhoneg. GBB pe Gouel Broadel ar brezhoneg zo ur festival a vez dalc'het e-pad tri devezh e Langoned e-kreiz Breizh evit brudañ ha lidañ ar brezhoneg e Breizh a-bezh 'benn ar fin. Ar blez-mañ e vo GBB d'an 30 a viz Even betek an daou a viz Gouere, war an tri devezh an dibenn-sizhun-mañ 'benn ar fin. Bez e vo ur bern traoù, sonadegoù, c'hoariva, sport e brezhoneg, bez e vo ivez prezegennoù, ur bern abadennoù a bep seurt evit bevañ e brezhoneg a-bezh e-pad an holl festival. Evit ar vugale, ni zo sikouret gant gevredigezh Div Langoned dreist-holl hag bez eus ur c'horn evit ar vugale, davet ar vugale e-pad ar gwel, lec'h e vo abadennoù evito, dremm-livaj, sirk, c'hoariva, evit ar vugale da zizoleiñ ivez traoù e brezhoneg evito quoi. A-hed ar gwel ha marse un diwallerezh ivez a vo e-pad an daou devezh evit ar gerent da leuskel o bugel war c'horn ar vugale hag evit mont da klevet ur prezegenn pe ur sonadeg e-kichen pep ha karvan. Da gentañ e pedomp ur strollad eus bro Euskadi, Neomak anv ar strollad. Eno ez eus seizh merc'hed o kanañ un doare liesvouezhiek e euskareg war leurenn GBB. Ur sapre strollad brav an tonioù ganto ha da'm soñj e vo ur sapre abadenn dibar e GBB. Ha ivez ni zo awenet eus ar pezh oa bet graet e EHZA evit ur protokol a-enep ar tagadennoù da skouer hag ivez un doare da lak an arvesterien na gomz brezhoneg da zesk un nebeud gerioù e brezhoneg gant pleg-follennoù pe un nebeud stummadurioù a vo war al lec'h evito da bout gwech da urzhiañ traoù da skouer e brezhoneg d'an davarn pe un tamm boued voilà, e brezhoneg aes quoi. War leurenn GBB e vo kalz strolladoù dibar, bez e vo kenlabour etre arzourien eus Breizh hag arzourien eus Bro-Gembre ivez. Da skouer, Chris Men a raio ur c'hollab gant Chamonix, ur DJ eus Bro-Gembre. Bez e vo ivez Nolwenn Korbell, oc'h ober ur c'hollab ivez gant Gwilym Bohenrys, a zo un arzour brudet e Bro-Gembre. Ha setu ur bern strollajoù, Gwennin, Pennoù Skritell, ur fest-noz, ur fest-deiz. Enfin voilà, bez e vo kalz traoù da selaou fiskal e-pad GBV. Bep wech e vez digoret GBB gant an taol-lañs. Se zo ul leurenn-lañs evit ar sonerezh a-vremañ e brezhoneg. Bez e vo eno eizh pe nav strollad da welout, met hon eus bet ur bern enskrivadurioù. Leun eo dija pep tra. Tu zo c'hoazh lakaat un tammig o anv, met ret e vo d'ar juri ober rak-dibab evit ar strolladoù a vo amañ war leurenn an taol-lañs. Pa vez gouniet gant ar strolladoù e vez gouniet ganto ur skoazell war ur bloaz pe muioc'h evit skoazell anezho da ziorren o sonerezh hag evit bout brudet hag evit kas dezho nerzh evit kenderc'hel gant ar sonerezh a-vremañ e brezhoneg. Da'm soñj e vo un embann brav.